Ada apa tuh, Nak? Ada apa tuh, Nak? Tuh, suara apa tuh? Mbak Osa kepo ya, Nak ya? Kepo Mbak Osa, ada suara apa tuh? Tuh. Gemoy, guys. Endutnya udah over limit. Endut tapi sehat ya, Nak. Jangan sakit ya, sayang ya. Endut tapi sehat kata Bu Dokter. Nggak boleh endut lagi, kurusin ya. Pinter.